Mũsyaĩĩsya, karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩ wa katano wa matukũ 10, mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Stephen Mwema, na twambĩĩsya na vilingi wa maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla President William Ruto kũminĩĩa malelũ manene ala mambĩĩe na mataaĩsa kũthela kaũntĩnĩ ya Masakũ na kũvingũa maũndũ ma ũtandĩthya vamwe na ũkui. Mwandu Wavinya Ndeti aineenea sokonĩ wa Oldonyo Sabuk kũũ e Matũngũlũ ya ĩũlũ ĩtina wa ndambũka ya maendeeo nĩwaweta kana nũkũendeea kũthũkũma isio syonthe sya Masakũ vate mĩvaka kana kũivathũla, aikũlya ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya ũũmwe na mũuo. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ũla wendaa President William Ruto kũthũkũma ate kwĩthukĩĩsya ala meũmũkenga kũthũkũma na ũdikteta. Boniface. Mwandu Wavinya Ndeti aweta no nginya silikalĩ ya katĩ ĩmine mĩlatĩ ya malelũ ala yambĩĩe isionĩ sya kaũntĩ ya Masakũ na ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩtetheesya kũvingũa kaũntĩ ĩno ya Masakũ maũndũnĩ ma maendeeo na ũtandĩthya vamwe na ndambũka katĩ wa ene nthĩ. I urge the national government to finish the following projects, which is Tala Ndonyo Sabuk, kuna Kakuku, Ekalakala Matuu, David Kinanie Road and Kangundo Mwala Road. Hizo tukimaliziwa, tutafungua biashara katika kaunti yetu ya Machakos. Ingine ni repair ya Mua Kaloleni Road, Konza Katumani Road, Mwala Kilimani Road na Kivandini Road. Kwa sababu hizo ni barabara zote sasa hizo zishachukuliwa na national government. Sisi kama county tukitengeneza barabara, tukiweka lami, tukimalizana nazo zinachukuliwa na national government. Yeah, so my vision is clear. I am positioned Machakos as one of the country's food baskets. Vaa aiweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkwĩkĩĩthya kana nĩyathũkũma na wĩananu vate kũvathũla isio imwe. Aimenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mũuo ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ĩendee na ũthũkũma mwene nthĩ. Ati kuna watu walikuwa wanasema, kuna mtu alikuwa anasema ati Ndonyo Sabuk haiko Machakos. Nawaambia, hapa ni kwa nani? Vaa ni kwao. Vaa ni kwao. Vaa ti kwa mama. Andũ mambĩĩsye propaganda sya ũvũngũ itevalasi. Mayasya deputy wakwa aisye Ndonyo ndĩ kyaũ? Ndĩva? Ũsu nĩ ũvũngũ. Na andũ ala mendaa ũkimanĩthya kyaũ? Si tulikuwa tunaomba kiti mpaka tunakuja huku, tũyavoya kĩvĩla mpaka kũũ. Na yu andũ masya, ai, mwĩsĩ, twekana na syĩndũ isu. Nĩtwakwatĩanĩa. Syĩndũ isu vai vandũ syĩka ata? Syĩtũtwaa. Siasa ila tũkwenda nĩ siasa sya maendeeo, siasa sya ũtũtetheesya. Nenyu vava mwasomewa syĩndũ, o na ila ithũkũmĩte, na ngona na mwakũna moko mũkeka ata, mũka appreciate. Ikundi vava, nĩnenga ward ĩno ikundi mbee wa 22 mĩio ya nini, empowerment. Nĩtakwatania. Na twĩ na syĩndũ ingĩ tũkĩte nasyo, nĩ nenyu mpaka mwiso, nenyu nĩ ovisinĩ. Ovisi yakwa yu vala mũĩ. Ũneeni ũũ waendany'a na mũnini wa ngavana ũla waweta no nginya President William Ruto athũkũme atethukĩĩsya amwe ma atai make ala maendee na ũmwelelũkya na kũmũtaa na nzĩa ila itaĩlĩte. Elder brother to the late, our leader, our leader. The statement you make here, very dangerous statement. Advising the President of the Republic of Kenya to be a benevolent dictator. That cannot be allowed. In Kenya is a social democracy country where wananchi wanapaswa waseme yao na wasikizwe. Maneno ya benevolent dictator does not apply in this country. Oburu Odinga, please apologize to the people of Kenya. Your brother, our leader, the late Prime Minister, could not tolerate that kind of a thing. He died fighting for democracy. Haiwezekani ati brother yake, your elder brother, ndiye anasema ana advise mtu ambaye watu wetu wamekufa mikononi mwake, ati akuwe dictator. Hiyo hatutaki. Huyo tulimchagua democratically. Lazima akae na aishi under the principles of democracy and guided by our constitution. Kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, e mũamba na mũtongoi wa DAP-K, Eugene Wamalwa, nĩmameta kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũmbunge wa ĩlembeta ya Africa wumĩlonĩ wa sua, mũtũtia Zein Abubakar, aimũweta ta ũneekonetye na maũndũ maingĩ ma kwaĩlya nthĩ ya Kenya, ainengane ngelekany'o na kwĩthĩwa mũtũtia eekonanisye na nzama ya NADCO mwakanĩ wa 2023, na yĩngĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee savalĩnĩ ya ũsumbĩ ya mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper. Kalonzo aineenea kũya tũvulĩnĩ twa Asilamu kũya Lang'ata, kauntinĩ ya Ilovi, vala atongoi angĩ ta Eugene Wamalwa maendeeie kũmũkathĩa mũtũtia Zainab Abubakar ta ngũmbaũ ya ene nthĩ ma Kenya. Aineena nthĩnĩ wa mboya sya mwĩĩ wa mũtũtia Zein Abubakar, ũla waĩ mũmbunge wa ĩlembeta ya Avilika ũmũlonĩ wa sua, kũya tũvulĩnĩ twa Isilamu Lang'ata kauntinĩ ya Ilovi, Kalonzo nĩwamũkathĩa mũtũtia Zein ta mũtongoi ũnaĩ na wĩkwatyo na kũũngama na ũlũmu kũtetea katiba na haki vaa nthĩ ya Kenya, aiweta kana atoneyumĩtye nthĩnĩ wa maũthũkũmi make onthe. Zein did not hoard his gifts. He deployed every one of them in service to Kenya and to anyone who needed them. A political scientist of sharp discipline and a diplomat of rare tact, it was these qualities that placed him among the architects of the Constitution of Kenya 2010, serving as a commissioner of the Constitutional Review Commission. But even before then, Zein was a champion and a face of Kenya's change movement. O wĩ o vo, Kalonzo aiweta kana nĩwasya mũnyanya wa vakuvĩ, nĩwaweta kana mũtũtiwa Zein anaĩ na woni wa ũtongoi mwaĩlu na kũkitana na ũlũsani. Zein's vision reached beyond our borders. A Pan-Africanist to his core, he served as a member of the East African Legislative Assembly, EALA, from 2012 to 2017, where he championed regional integration, good governance, and the fight against corruption across the community. And he never truly left the stage. The thespian in him lived on in his lifelong patronage of Kenya's arts, music, and theatre community, whom he treated not as entertainers, but as nation builders in their own right, carrying in their own way the same democratization he had spent his life in advancing. Atongoi kĩvathũkany'o, eva mũtongoi wa DAP Eugene Wamalwa aimũweta mũtũtia ta ngũmbaũ, na atongoi maithuthw'a kũatĩĩa ngelekany'o ya mũtongoi ũũ. Our brother Zein in and out of the hospital with his sons and the family. The last time we spoke, he was actually getting better and was going home, and we were very optimistic that he'll be out of it. But the second time when he came back and we visited, the situation was much worse, and he started showing signs of leaving us. But he kept encouraging Kalonzo and I to carry on with the struggle. We should learn from what this man did. The knowledge he had, the standard he had, the commitment he had, the devotion he had, the sacrifice he had, I think very few of us will be able to match. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, mũmbunge wa kaunti ya Kitui Irene Kasalu nĩwakũlya ene nthĩ maleane na ũteti wa malembeta aimenda ũsakũani mũnene wũkĩte wa mwakanĩ tũendete masakũe mũtongoi kwĩanana na ũtonyi wake wa kũthũkũma, aiweta kana ũteti wa mũaanĩko nũtũngaa na ĩtina maendeeo. Ndongoi ĩĩ ya aka ĩngĩ nĩyavũthĩĩsya ũneeni wa kana ene nthĩ ma Kitui mayĩsa kũnyuva ngavana umĩte ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, nũndũ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, umĩte kw'o, ayasya kana kĩla mũteti wĩ na ũtonyi wa kwĩtya kĩvĩla e na haki yake kĩ-katiba kũkitĩa mwanya o na wĩva. Onesmus. Mũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, yu nĩwamenda ateti ala meũtwaĩĩsya ũteti wa kwanya kaunti ya Kitui kĩ mĩvakanĩ ya ũtongoi. Kwekana na kĩu, vala ũkũweta kana ve amwe ma atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui makũweta kana ve na isio imwe itauma mũtongoi wa kaunti ya Kitui ta Mwingĩ, vala makũweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wĩna ndoto ya kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya aumĩte kĩsionĩ kya Mwingĩ, kaunti ya Kitui ndĩsa kumya mũtongoi ũngĩ kĩsionĩ kĩu, vala Kasalu waweta kana kĩu nĩ kĩũlulutĩkya ene nthĩ na kĩele kwĩthukĩĩsw'a nĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Mwingĩ ti ya Kitui. Mwingĩ ti ya Kitui. Gavana taume Mwingĩ Central. Gavana taume Mwingĩ West. Gavana taume Mwingĩ North. governor wa Kitui County ethĩwe nĩ mũndũ wa to unite the whole of Kitui County. Manaasya Kasalu etw'ĩka governor ata aumĩte Mwingi Central? Nake Kalonzo aumĩte Mwingi North. Manoolwa kana Kalonzo wa Musyoka atw'ĩka mũsumbĩ akethĩwa e mũsumbĩ wa kaũntĩ 47. Kasalu aiweta kana ethĩwa leveni kwĩanana na mawendekethyo ala me katibanĩ ta mũtongoi kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui. Mũyumbe ũngĩ nĩwaweta kana Kitui kyena mũtongoi kũelewa mavata ma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwaanywa nesa kĩla kĩsio vate kũvathũlwa ona kĩsio na kĩmwe. Na ĩla nĩnasisye Kitui County na noona ũndũ malĩ ĩkwawa, ve nyamũ ĩtawa equity. Equity, ona vaa mũsyĩ kwaku nĩkwĩthĩawa na syana syaku ila wĩ nasyo, na ũsisye ũkwĩthĩa kaa kamũsu nĩkaĩle kwongelangwa lĩu. Ona katika national government nĩvethĩawa na nyamũ ĩtawa equalization fund. Ĩla ũsisasya kũndũ ta nũũ, ũkwona andũ aa nĩmatiĩ nĩ maendeeo, makongelelwa kongelili kangĩ, kenda wĩse kwĩthwa nĩmathũkũma mookĩlanganga, kenda mavikĩe andũ ala angĩ. Kasalu emenda ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui kũnyuva atongoi ala mena woni na rekodi nzeo sya ũthũkũmi wa mwene nthĩ, aithingĩlĩla kana kũendeea na mbee kwa kaũntĩ ya Kitui kwĩtegemea na atongoi ala makwĩkĩa myanyanĩ ya ũtongoi mwakanĩ twathi wa 2027. Na wasisya Kitui County ĩna urban na rural centers. Na thĩna ũla wĩ katika urban ti wĩ katika rural. Na andũ ala me rural na ala mavinyĩĩe mũno nĩmaĩle kwĩthĩwa vena kaindo kangĩ kongelanga wona ũkũya ve kyendi mongelelwa kenda wĩse kwĩthĩa namo nĩmookĩla ĩũlũ ta andũ ala angĩ. Ndilivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũthenya ũmwe ĩtina mũtongoi wa kyama kya ODM na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaunti ya Siaya, Oburu Oginga, kũmũthuthya President William Ruto atwaĩsye ũtongoi wa kĩthũi kana ũdikteta wa kĩmaendeeo. Yu ngavana wa kaunti ya Siaya, James Orengo, nĩwũmanĩa vanene ũneeni ũsu wa Oburu. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, Orengo nũwetie kana ũneeni wa Oburu nĩ wa kũthekeea na kũvũthĩsya demokrasia ya nthĩ ya Kenya. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũtaalamu wa ũteti na memba wa ĩkundi ya Linda Mwananchi, Brian Weke. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa nthĩnĩ wa ĩkomano yĩ mwanya na atongoi ma isionĩ na ala makũkwata mbau mũrengo wa Linda Mwananchi, ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nũũmanĩa vanene ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Oginga, aiweta ta ũtaĩlĩte uma kanyw'anĩ wa mũtongoi take. But now it is a shock and a tragedy for somebody who is in the parliament, and more particularly in the Senate, and has taken oath in parliament on the basis of the democratic constitution that we have, Constitution 2010, to invite a president already who is authoritarian to be a benevolent dictator. Nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩvinyĩĩkĩte vanene ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. Aweta kana ũneeni wa Oburu nũtonya ũtuma maũndũ mavikĩĩa kuma mbeange. I was surprised and shocked that our brother Oburu, who comes from a family, a political family, which has fought for democracy and is in a party whose name bears the word democracy, would invite Ruto to be a benevolent dictator. As if already Ruto is not a dictator. You have heard about extrajudicial killing, abductions. Orengo nĩwaweta kana mayĩtĩkĩla ona vanini nthĩ ya Kenya kũtũngwa maũndũnĩ ma ũdikiteta. Aimakũlya Akenya kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ndongoi ila itaĩlĩte kwĩsĩla malevenĩ. Benevolent dictator. We had said before that these characters, they have sold the party to Ruto. Otherwise, he would not be inviting Ruto to be a benevolent dictator. And I want to tell them and their ilk, Kenya will never be a dictatorship in our lives by rule of the law or the constitution. Kenya will never, never go to the authoritarian days that brought detentions without trial and many, many other things that confronted the nation. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nzama ya mbunge ya Seneti ya kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko nĩyamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmwĩkĩa mbĩnĩ na kũmumĩlya ngavana wa kaũntĩ ya Isiolo Abdi Guyo mbee wa nzama ĩsu matukũ 20 mweinĩ ũũ wa mũonza. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya Senate Moses Kajwang' aineena kĩkalonĩ kya nzama ĩĩ kĩla kĩmweteelete Ngavana Guyo, nĩwaweta kana ngavana ũũ ethĩĩtwe na mũtuo wa kũema kũnenga ndaĩa wĩtano woo, vala wasya kana nzama ĩno nĩkũtũmĩa ũtonyi ũla ĩnengetwe nĩ katiba kũlasimĩthya Ngavana Guyo kũvika mbee woo kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ. Mwaka Mũno nũkũtũelesya. Ĩtina wa ngavana wa kaũnti ya Isiolo, Abdi Guyo, kũkũnwa vainĩ wa silingi 500,000 nĩ nzama ya mbunge ya Senate na ĩla ĩthũimaa mĩtũmĩĩle ya ilovia sya mwene nthĩ silikalĩnĩ sya mĩtiũko, nũndũ wa kwĩthĩwa aitĩa kũvika mbee wa nzama ĩno na kũnengane livoti mbĩthĩanu ũndũ silikalĩ ya kaũnti ya Isiolo ĩtũmĩĩte ilovia mwakanĩ wa ũthũkũmi wa 2024-25. Na vala waleile kunya vainĩ ũũ, kwa ĩla yĩngĩ, Ngavana Guyo nĩwang'athũka kũvika mbee wa nzama ĩno. Let's pray. Almighty God, we beseech you to behold with your abundant favor and blessings. Maseneta na ala nĩ amemba ma nzama ĩsu ya Seneti nĩmaweta kana Ngavana Guyo nĩwonanĩtye kĩvũthya kyumĩlĩte kwelekela nzama ĩno, na vala maleana na valũa ũla ngavana ũũ eandĩkĩte kũtĩsya kĩkalo kya ũmũnthĩ, maiweta kana valũa ũũ ndwĩ na ũw'o. According to me, the county secretary has lied to this committee. Number one, there is nowhere that the assembly can summon the governor to appear before the house. It has never happened. Number two, the assembly is, as we are speaking, in Mombasa. There is no sitting of the assembly in Oldonyiro as indicated. Chair, my simple submissions under Article 125 and Powers and Privileges Act is very clear. These are contempt, and you know, under the law, we have the status of the High Court of the Republic of Kenya. So the non-payment by the governor of Isiolo of the fine of 500,000 is a contempt towards this committee. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, na ũla nĩ seneta wa kaũnti ya Homa Bay Moses Kajwang', aineena nĩwaweta kana nzama ĩno nĩkũlasimĩka kũtũmĩa ũtonyi wayo wa kĩkatiba na kũmũlasimĩthya Ngavana Guyo kumĩla mbee wayo, na vala wamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmwete Ngavana Guyo mbee wa nzama ĩno matukũ 20 mwei ũũ wa mũonza. Procedure if a witness fails to appear is that Parliament may request the Inspector General of Police to produce a witness. We hereby direct the Inspector General of Police to produce the Governor of Isiolo to the Senate on Monday, the 20th of July at 2 p.m. We will remain focused on what the Constitution requires us to do. We'll remain focused on the duty that the House has entrusted in us. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee, mbee wa ene nthĩ 1,000 kuma kĩsionĩ kya Kasasũle na mawĩthyũlũlũko wa ndini ya Thange kaũntĩnĩ ya Makueni, ala methĩĩtwe mate na mavalũa ma vata ta ivandĩ, valũa sya kũsyawa, katĩ wa mavalũa angĩ, nĩmakwata ĩvuso ya kusũsya na kũkwata mavalũa aa ma vata nthĩnĩ wa ĩseso ya Huduma Mashinani, ĩla atwaiwa wadinĩ ĩsu nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni ungu wa mũvea wa amũika na mbaĩ yĩ ngwatanĩo na mũvea wa Huduma Kenya. Minista mũveanĩ ũũ, Engineer Sebastian John, aineena kavindanĩ ka ĩseso yĩu, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwona amwe ma ene nthĩ mekalĩte myaka mbee wa 80 matosa ivandĩ na mavalũa angĩ ma vata. Aiweta kana ĩseso yĩĩ ya Huduma Mashinani nĩ ya kũmatetheesya vanene ene nthĩ aa aimenda kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwosa kadi sya ũkũna kula. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Ũũ nĩ minista wa mũvea ũũ wa mũika, Engineer Sebastian John, kavindanĩ kala watongoesya ĩseso yĩĩ. Ile raundi ya kwanza, kuna sehemu nyingi walisema kwamba watu wengine hawajafikiwa na huduma. Kwa hiyo tumeanza zoezi lingine ya round nyingine kila ward, ndio tuweze kuwafikia watu wengi. Tumeona hii huduma ni muhimu sana, imewawezesha watu wengi sana kupata vitambulisho, kupata vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya kifo na vyeti vingi sana. Tumekuta sana kuna watu wengi wameshapoteza documents zao kama vitambulisho na zingine, na wameweza kusaidika kwa haraka bila kutumia gharama yoyote ya kusafiri kwenda kwa maofisi. Kwa hiyo serikali, badala ya watu waende kwa maofisi, serikali yenyewe ndio imekuja kwa watu. Na hiyo ndio mpango wa gavana wetu, kuhakikisha kila mtu amefikiwa na huduma akiwa pahali alipo. MCA wa ward ya Thange Eric Katumo vamwe na Deputy County Commissioner wa Kambo maiweta. Nĩna confirm kĩveti kĩna myaka 88 kĩtaasa kwosa kĩvandĩ to date. Ũmũnthĩ nĩkyatethekaa, twakĩandĩkĩa, nĩkyaandĩkĩwa valũa, mavalũa monthe nĩkyatetheew'a maandĩkĩwa kana ĩkwate kĩvandĩ, atewa ivandĩ in the next 2 weeks. Andũ aa maitũ metha makwati ivandĩ. Kama ũmũnthĩ nĩtwaandĩkĩthya andũ vakuvĩ, nĩtwaandĩkĩthya andũ maingĩ, almost 1000, ala moka vaa mayenda service sya ivandĩ na services sya andũ syĩndũ ingĩ syonthe. Na kĩndũ kĩĩ kĩyekela vaa. Nũndũ nĩsĩ ve andũ, ũmũnthĩ kwĩna syathĩ mbingĩ, ve andũ matanakwata nafasi ya ũvikĩa vaa. Tamba ũmina kĩĩ, takwata ivandĩ isu tũthi vyũ kĩĩ, ũndũ tweka ĩngĩ. Tĩnanĩa gavana, tĩsisye kana no tũtwae further, ta kũndũ kwĩtawa Metava, vaa nthĩnĩ, ĩsu kwĩthĩa andũ maitũ makwata. Kĩtumi kĩla kyatumie tũete vaa Kasasu, na ve ĩvinda twokie na gavana tĩvinga sivitalĩ wa Kyaani. Sivitalĩ ũla wĩ w'oka, maternity ĩla yoka, andũ maitũ mathamba na kĩw'ũ kĩvyũ. Ĩtetheie, tasya record ya sivitalĩ, ĩtetheie mwaitũ aingĩ vyũ. Mayaĩandĩkĩthya SHA, nĩkĩ? Nũndũ maingwa ivandĩ. Na angĩ matũmĩaa ivandĩ sya, ona nginya M-Pesa, wĩthĩa mũndũ M-Pesa yake atũmĩĩte either namba ya inyia yake, kana ya uncle wake, yani kana mũndũ wa mũsyĩ. Lakini ũmwe ndena kĩvandĩ. Amwe ma ene nthĩ ala matethekie sesonĩ yĩĩ mayelesya ũtanu woo. Kuma vaa kũi Wote, tũkataa mbesa mbingĩ mũno ĩla mũndũ ekwenda mathangũ, either birth certificate, kĩvandĩ, na documents ila mũndũ waĩle kwĩtha atĩsyenda nĩ kana ethe atonya ũtethekea nthĩ ĩno ya Kenya. Tĩkai tũkethĩa maovisi onthe, nũtonya kwĩthĩa ovisi mũna, ũla wĩthĩaa kw'o atevo, ũkenũka kana ũkakomboa nyũmba ũkakoma, na ũkakwata ngalama mbingĩ. Lakini nĩtwatetheka, nũndũ mbesa isu sya tikiti syonthe, ovisi w'onthe wakua Huduma Center yaetwe vaa Kasasũle, kĩthekanĩ kũndũ andũ ona mate na ivandĩ, na andũ mew'ĩte mũyo vyũ, nũndũ nĩmaendee na ũtetheka kwĩsĩla kũthengeew'a Huduma Center vaa kĩthekanĩ. Kwoou nĩtũũtũnga mũvea vyũ kwa atongoi maitũ, Mheshimiwa Eric Katumo, ngavana witũ, na tũtasya twongelwe ĩngĩ ũtwawe sokonĩ ũngĩ wĩ vaa nthĩnĩ. Mũtongoi TV kuma Kasasũle, Thange, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina ĩvinda ĩtaĩ ĩasa, nĩtũũlika nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ.